Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ lekbab, un plat traditionnel. Ad tuqmem cwiṭ n zzit, ad tuqmem une cuillère à soupe n ssmen, ssmen bnin. Tuqmem di les plats traditionnels. Voilà. Ad uqmeɣ daki sin imuqen n la viande. Ad ten-qliɣ. Mi d-iqli ciṭuḥ uyaziḍ, ad t-ternuḍ i lebṣel. Ad ten-teddiḍ ad qlin. Tura mi yeqli cwiṭ lebṣel-agi, uyaziḍ, ad d-uqmeɣ lemleḥ. Ad d-uqmeɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ad d-uqmeɣ yiwen uqerqud n lqerfa, wakken ur tettuɣ ara la sauce taberkant. Tagi une sauce blanche traditionnelle, le plat-yaki. Curcuma-yaki bɣiɣ kan ad t-id-rnuɣ nekkini. Waya ur tettuqimt ara. Curcuma yakk d gingembre. Ayaziḍ iḥemmel akk les épices-agi. Mais lekbab traditionnel, le plat-yaki, ifelfel aberkan, lqerfa. Voilà. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin. Ad sen-d-rnuɣ cwiṭ n lmeɛdnus akka. Xedmeɣ-as-d cwiya n leḥmiṣa. Aql-i smareɣ-d tura aman, sseḥmaɣ aman. Akka, ad tesmirem aman alma iɣumm uyaziḍ, ad t-teǧǧem ad yeww tura. Tura ad uɣaleɣ ɣer lbaṭaṭa. Aḥuk. Tura mi tewwa la sauce, aql-i kkseɣ-d ayaziḍ-nni. Qliɣ-d daki kilu waṭen n lbaṭaṭa. Ad tuqmem di lpapier-agi wakken ad tecreb cwiya n zzit. Ad t-id-tesmirem yakk akka. Lbaṭaṭa-yaki ad tecreb yakk la sauce. Akka. Ad terwiḍ yakk. Lbaṭaṭa-yaki yakk tura ad tecreb. Aql-i uqmeɣ-d daki yiwet n tmellalt, yakk nnefs n jus de citron, yakk cwiṭ n lmeɛdnus. Ad tt-id-smireɣ akka i wakken ad teṭṭef iman-is la sauce. Voilà, tura ad t-serseɣ ad yeww. Atan tura ɛemmreɣ-awen-d cwiṭ kebab. C'est un plat traditionnel algérois. Ad t-tuqimem di Alger. Ad as-ternum akka cwiṭ n lmeɛdnus sufella. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Il est très bon. Bnin. Voilà. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires, init-iyi-d, ad ẓreɣ. Activez la cloche de notification. Win ay iwalan, i iwalan la première fois la chaîne-inu, ad yuqem, ad yabuni. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.